Nikua rogoca dua nomu like, dua nomu share. Ena bogi vinaka edaidai, ena vuku ni nodaru na rogoca tu ni talanoa ni sere. Na kena vakamatatataka tu ga vei keda na sere me baleta na vula qoka o Tiseba. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni dua vata voli mai ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua, e. E vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sa sema tiko mai, ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, daru vakarorogo, vakarorogo mada. Rogoca mada ena bogi vinaka edaidai. Tea Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, vosoti ni kena bera toka vakalailai na nodaru live ena bogi vinaka nikua, me vaka ga ni ratou cakacaka vakaukaua sara tiko na engineer ena vuku ni kena sagai me vakataucokotaki na mona livaliva ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko, baleta na cava ni baci via vakabesebese toka ena bogi vinaka nikua. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, ni bula vinaka na veiwekani ni dua vata voli mai ena Viti FM YouTube page. Live tale tu ga ena YouTube channel ni Viti FM na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina vei kemuni kece sara na sa sema voli mai ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua, e. Ia rogoca nodaru sere vou, sega ni qai vou vei kedaru, sa rogoci oti ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Ia ena bogi vinaka nikua ena gadrevi tale mada me daru na rogoca tale mada na italanoa ni sere ena bogi vinaka edaidai. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai, dua vata voli mai ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua, ka vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena YouTube channel ni Viti FM, e. Ia, me vaka ga daru waraka tu na mona livaliva ni Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka edaidai, a daumaka me daru rogoca tale mada e dua na sere mai vei J Kado. Daru na qai rogoca na italanoa ni sere Vunilagi ni Mataka Vou. Ni vosota ga ni via leqa tiko vakalailai na mona livaliva ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko. Ia vinaka vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai, vosota tiko na kena via leqa tiko vakalailai na nodaru mona livaliva. Ni bula vinaka vei kemuni kece na veiwekani sa sema voli mai qori ena YouTube channel ni Viti FM. Bula vinaka vei kemuni tale ga na ilawalawa ni sema tiko mai ena Viti FM Facebook page. Ia, me vaka ga daru se fix taka tu ga na nodaru live stream ena bogi vinaka edaidai, na daumaka. Na daumaka me daru na waraka toka mada ga vakalailai me daru na qai rogoca na italanoa ni sere kei na kena vakamacala ena bogi vinaka nikua, e. Ia, via leqa tiko vakalailai na nodaru YouTube channel ni vakatale kina nodaru Facebook channel ni Viti FM. Ia sa qai tiko qo ka me na vakavukaci yani me rawa ni daru na rogoca tiko ga na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai, e. Ia. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka na sa sarasara live tiko mai qoka ena Viti FM Facebook page. Vosota ga ni leqaleqa vakalailai tiko na veika kece me baleta na nodaru ka ni Facebook. Ia ena sega ni vakataotaka tiko nodaru na saga sara mada ga me daru na sarava live na italanoa ni sere ena bogi vinaka edaidai, e. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani sa dau vata voli mai qoka, rogoca. Dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka nikua. Dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka nikua, me rawa ni vakataucokotaka tu nodaru veisemati tiko yani ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko. Okay, sa sema donu tiko qo ka daru live. Bula vinaka vei kemuni kece sara veiwekani ni sa sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vei kemudou na lewe va dou sa sarasara live tiko mai, dou bula vinaka. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka nikua, komentaka mai na vanua o sema tiko mai kina, se o vakarorogo tiko mai kina, saravi au tiko mai kina ena bogi vinaka nikua, me rawa ni noda vata na italanoa ni sere qoka ena bogi vinaka edaidai, e. Isa, sa vakabula tale vei kemuni kece sara, ni bula vinaka vei kemudou na lewe vitu dou sa sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni da veisotavi tiko na biau livaliva ni Viti FM, vakatalega kina na nodaru live. Daru, Waisake Colayawa, bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Vakatalega kina vei Baladina Direki Rabuli. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Nomuni toka dau veiqaravi Samu Turagatani, vinaka vakalevu sara. Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena vuku ni nomuni veitokoni tiko na daru sere vou ena bogi vinaka nikua. Rogoca, rogoca, dou sa rogoca mada na daru talanoa ni sere vou. Ia vinaka vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai na Viti FM Facebook page, vakatalega kina vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM ena bogi vinaka nikua. Ni sa kidavaki tale tiko ga na veiwekani sema tiko mai na live stream ni Viti FM ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Bula vinaka vei Baladina Direki Rabuli, isa bula re, Alena Dali ni bula vinaka, vakakavi caka tiko ga qoka. George Fong, bula vinaka, nanumi ko ira kece sara na gone ni Bucalevu, Korolau, Cakaudrove, Mutau, bula re. Bula sia, mai Korolau, Cakaudrove, kei Tai Freddy, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Tai Freddy, ena bogi vinaka edaidai, kei kemudou kece sara na lewe 18, dou sa duavata voli mai ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kacila kina ca tu ga vei keda ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei Amelia Qali Turaga, ni bula vinaka mataqali Banaras Lautoka ga qoka, dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni kece sara veiwekani na nodaru sere vou, sa sere voutaki oti ena vica na macawa sa oti, vica na siga sa oti, io, macawa sa oti beka, macawa ni muri, ia edaru na gadreva me daru na rogoca tale mada na kena italanoa ena bogi vinaka edaidai. Na yaca ni sere, Kinamuka Vata Ga Nikua. Kinamuka Vata Ga Nikua, na sere qoka eratou a vola o Ilisoni Dovivua, na iliuliu ni matasere na Vunilagi ni Mataka Vou, vakatalega kina na veivuke tale ga nei Apenisa Naceba, rawa ni vakataucokotaki kina na sere qoka ena bogi vinaka edaidai. Ia, vei kemuni kece sara veiwekani, na sere qoka na Kinamuka Vata Ga Nikua, qo na italanoa ni sere sara ga me baleta na vula qoka o Tiseba. Na vakavakarau kei na nanamaki eda tuburi keda mai ena noda dau via laki si tiko, se meda yacova na vanua eda lokuca vata meda na tiko vata kina ena vula ko Tiseba. Duidui na veigaunisala eda dui muria mai, ia e sega ni cala na inaki ni vanua meda na yaco vata ga yani. Vula o Tiseba. Vula o Tiseba, vula vakaviti, ivula inuqa lailai, ka dau matata vei keda na veiwekani ni gauna ni vakacegu mai na vanua ni cakacaka eso vei keda. Ka era sa sereki tale ga kina na vuli o ira na luveda, ra laki marautaka tale tu ga na nodra sereki tu ena koro se na vanua cava ga era dau sereki voli kina. Oqo na gauna e qai dau qaravi rawa kina e levu na oga ni vuvale, na vakamau, na soqo vakaitokatoka, na soli, kei na veisoqo eso e vakavanua, wili kina eso na soqo ni lotu. Baleta ni sa vula o Tiseba, sereki na vuli, e vuqa tale ga vei keda na cakacaka eda dau gole yani e dela ni yavu. Na tatadra ga e davo koto o mai cake e sega ni dau cala. E noda dau vinakata meda na mai tiko tale ga ena vanua duidui oqori sa lokuci oti tu vei keda. Na imatai, na bula ni veiwekani, veisema ni dra. Eda dau saga meda laki sotavi ira, meda veikilai noda veiwekani. E ivakadei ni noda bula ka dau vakavuqa na gauna e kauti keda vata voli mai. Ia, na curu tiko na qa ni sere qoka, butuki burotu sara. Duatani na draki ni yago e noda sa dau yaco yani ena vanua e lokuloku mai kina, me vaka na vanua ni soqo ka dau laurai vou tu mai na marau kei na nona dau veilasamaki, noda dau veilasamaki vakaveiwekani. Na ikatolu, totoka na draki ni soqo, na roka ni sulu, na jaba kalavata, ka dusia koto ga na bula ni noda veirogorogoci kei na veilomani. Ia vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Na italanoa ni sere qoka, qai rogoca mada na qaqana, e talanoataki vakamatata sara tu ga kina na veika me baleta na bula ni soqo kei noda dau mai vakasamataka tu noda dau siko ena koro ena vuku wale tiko ga ni vula qoka ko Tiseba. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Vunilagi ni Mataka Vou, na italanoa ni sere Na Noqu Parataisi. Ia vei kemuni kece na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere ni vosota, na italanoa ni sere Kinamuka Vata Ga Nikua. Kinamuka Vata Ga Nikua, me noda vata kece sara ena bogi vinaka nikua. Sere vola Ilisoni Dauvibua vata kei Apenisa Naceba. Da rogoca mada yani. Io, sa vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai qoka ena Viti FM Facebook Live, daru na sarava live tale ga na italanoa ni sere qo ka kinamuka vata ga nikua ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua me rawa ni nomu na ivotavota vinaka mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Me vaka ni vakaraitaka tiko yani vei kemuni kece na veiwekani, o Bounty Premium Rum e dau solia wale tiko e dua na kateni ka dua na iloloma ni ka ni gunu mai vei Bounty Premium Rum ena veibogi kece ni Lotulevu. Qai Vakaraubuka sa na rawa ni nomu. Kevaka e sega tu qori na memu ka ni sava ni Kirisimasi se tawase mada ni yabaki, sa rawa ni laki sava tu kina. Vakamalua, eda rogoca mada yani, sarava mada yani na italanoa ni sere qo ka kinamuka vata ga nikua. Tiseba na vula namaki, kena draki sa curumi yani, veisoqo kei na vei Ia, toka vata vei kemuni kece sara veiwekani ni sema voli mai ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua, ia na italanoa ni sere me baleta tiko ga na kinamuka vata ga nikua ni talanoa ni sere ni vula o Tiseba. Talanoataki da rogoca vakamatata sara kina ena bogi vinaka edaidai. Rogoca dua nomu likes, dua nomu share ena bogi vinaka edaidai. Ena nomu toka dua na veiqaravi, Samu Turagatani, vinaka vakalevu sara Bounty Premium Rum, Taste the Spirit.